Aruba nos cobertura ta continua aki for di Neiva caminda ta bay tin e Giovanni Classic, un evento caminda diferente persona di diferente pais ta presente pa participa y Aruba y Corsou tambe. Y ora Aruba y Corsou ta ey, 24 ora tambe ta ey, Enfoke tambe ta ey. Nos ta hunto cu Giovanni Arends y Michael Livingstone. Michael ta organisador di e evento y naturalmente semper mester ta ey e supervision cu ta importante y aki tambe ta Judy Tera ta supervisa hunto cu un otro ayudantenan den e grupo aki. Michael kon a bai un idea ke a nase pa kuminsá? E idea ke a nase dor ku mi ta bibando kinan na Neiva i Neiva mi ora mi bai gym hendenan ta hopi achimunsá kon mi ta train ta wak kinan nan ta train diferente anto dor di esei mi sa sa kiko la mi trese algu anto ora mi a disidí bai wak kon mi por trese kompetensia aki na Neiva awo ora mi pensa pa trese kompetensia na Neiva. Mi a kòrda riba Giovanni, pasobra mi mester IFBB pa mi por trese kompetensia. Mi di, wèl, Giovanni, Giovanni ta e presidente, e visepresidente di IFBB. Mi di, wèl, mi ta bai serka Giovanni, aserká Giovanni, mi haña kontak ku Giovanni pa Giovanni por yuda mi pa mi por hasi e evento. I kon i kon ta ki interes? Esei, e interes ta tremendo. E interes ta tremendo. Diferente parti. Diferente parti mundu, di Jamaica, tin Trinidad, tin Kòrsou, tin Mexico, tin Argentina tambe, tin asta nos hende di loke nan yama nos fe, komo ta yama, nan asta logra yama nos for di Mongolia, asta fe China, fe Hapon tambe. Pero dor ku e tempu ta asina korto, nan no a logra. Ya. Pero ata mi tin Giovanni aki, Giovanni tambe por duna su parti di e medaya di loke tin di haber ku e evento aki ku ta yama Giovanni Classic. I bo tin sosten di di e gobernador ki bou na tur e hendenan aki ta envolvi? Sigur, mi tin sosten di e gobernador, mi tin sosten di e sekretario di deporte, mi tin sosten di e minister di deporte, mi tin sosten di e alkalde tambe. Giovanni, kiko esaki ta nifiká pa bosnan? Bo tin ku move rònt i huntu ku un tim pa asina supervisá pa tur kos kana nèchi i e atleta tambe ta haya su rekonosementu dor di IFBB. Ya, wèl danki pa e chèns atrobe Speed. Mi ta kina nan danki na Michael komo organisador di e kampionato aki Giovanni Arends Classic. E kampionato aki mi tin par di aña kaba ta organis'é na Aruba pero mi ta ta tinel komo professional. Ke men bo ta gana plaka. Ke men tin ganador ta gana 5000, 10000. I e biaha aki nos nos a pensa nos ta hasi semi pro. Ke men esun ku gana òf e tin e kalidat pa haya su pro card nos ta duna su pro card mañan. E idea bin dor di Michael bèrdat el a aserka mi. Ami ku Michael tin un trayektoria di hopi aña, bisiña di otro. I nos a bisa, ma bin kinan a bin wak e luga, bin keur e luga wak si ta bon, si tur kos ta na su luga. E luga ta tremendo, e ayudansa di e gobernashon di di Neiva ta hopi bon. Anto nos a bisa bai ban purb'el pasobra hopi hende konosé Neiva. Bo ta papia na Aruba, Neiva, kiko ta ta meskos ora mi bai kampionato afó mi bisa nan mi ta di Aruba, niun hende sa unda Aruba ta keda tampoko. Ke men awo Neiva ta un bon nòmber, tin. Manera Michael menciona atletanan di tur parti Caribe ta biniendo como nos ta tin un campeonato centroamericano di Caribe luna pasa na Sint Lucia anto nan caba mas e invitacion pa nan bin kinan. Dos siman pasa nos ta tin un na Corsou e Atlas Classic tambe nos a invita nan pa nan bin kinanan pasobra kinanan nan por gana nan carnet professional. Y esey ta e soño di calke bodybuilder bira un professional. Ke men nos ta wak mayan e calidad, nos ta wak caba e calidad ta basta bon caba den e pisamento. Ke men tin chens cu nos ta bay duna e pro card nan mayan y laga e soño bira realidad. Y mi ke duna danki na Michael pa e organisacion, e no ta facil pa hinca algo asina den otro. So mi tin, mi tin mas cu 30 aña ta organisa campeonatonan caba. Kos ki ten hopi stress, hopi trabou, hopi detayesnan chikitu, tin bia kosnan bo ta lubida i ta pesey bo mester un tim bo tras pa traha pa bo no lubida nada, ni un preke. Ke men, pero nos tin tur kos kla bo i kla pa kuminsa mañan. Danki. Esei ta pues informashonnan ku nos ta tresiendo aki for di Neiva, Huila, kaminda ku un evento organisá pa nos yunan di tera. Entre otro Michael Livingstone bibando aki. Mañan mainta nos lo tey tambe pa informa bo con tur cos a cana y kende ta e ganador y si Aruba of Corsou tambe lo bay cu titulo pasobra nan ta prepara pa competi mañan. Bula un dia prome, prepara pa asina competi djasabra aki na Neiva. Mi ta hunto cu Gleison Mateus, Nelson Andrade pa 24 ora y Enfoke.